Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya Transporters Association of Malawi lati mafuta akulochepa kwambiri mdziko lino chifukwa company za National Oil Company of Malawi ndi Petroleum Importers Limited zilibe ndalama zakunja zolipirira kampani zakunja. Mneneri wa bungwe la TAM Frank Banda wati mwachitsanzo mwa magalimoto 100 zomwe anazitumiza kukanyamula mafuta ku Tanzania mwezi watha 50 zokha ndi zomwe zinabweretsa mafuta awa pomwe 50 zinazo zikadali komweko. Abanda kufotokoza. Ndizoona ndikuti ife majikalata chifukwa tinakhumudwa jana titamva zokuti mera anauza atolankhani makamaka waitesi ya miji kuti kusowa mafuta maderena mdziko muno akubwera chifukwa kuti matransporter tikulephera kutumiza magalimoto athu kupita ku port kuti akanyamule mafuta chifukwa ife tikusowa forex. Nde ife tinayo kukhumudwa komanso mafuna kuti tauze mtundu Malawi kuti azimene sizoona yayi. Ife tine magalimoto kumapota athu kuyambira mwezi watha akhala akulephera kuti abwere chifukwa kuti pakhala pali vuto la za malipiro pakati pa Nokuma lero ndi makampani amene amagulitsa mafuta kumayiko akunja. Nde chifukwa kuti makampani akulephera kupeza forex. Nde nkhani yona kuti matransporter petropera forex mwati ife titsutse ife sitifuna forex kuti tikanyamule mafuta ife timanyamula ndalama zathu timayandira m'makwacha komanso tikamapita kuti tikapeze mapepala zoti ife magalimoto athu atuluke timanyamula uno kukwacha. Tikakatopera ku Dar es Salaam tikafika pa boda timasintha ndalama yathu choka kukwacha kufika ku shillings. Ngakhale inde ma charges awa makhala m'madola kumati malipira local currency kuti dziko kumene koko ndife sitinyamula forex in terms of US dollars. Koma mneneri wa kampani ya Nokuma Raymond Likambale wati dziko lino lili ndi mafuta okwanira powonjezera kuti akukonza ndondomeko zomwe zithandizire kuchepetsa vuto la kusowa kwa ndalama zakunja. Pomafika mkati mwa next week tionanso kuti mastima ochokera ku Nakala akhala kubweretsa mafuta mdziko muno. Ndiye kuti mafuta onse amene wayembekezera kuti afika mdziko muno ndi 9.1 million liters a petrol komanso 3.4 million liters a diesel. Pali matraka ambiri kwa basi pa boda amene akubweretsanso mafuta oti akhala atafika m'mizinda mwathu. Ndiye ife Nokuma tapezanso njira yoti tipezere ndalama zina kwa mapatna athu moti ngakhale kuti mwina sizinathe bwinobwino pali chiyembekezo ndithu choti mapatna athu atigayira ndithu ndalama zimenezi zoti tizitamitsira mafuta kubweretsa mdziko muno. Bungwe loona ulimi wa fodya mdziko muno lalangiza alimi kuti alime fodya ochuluka chaka chino kuti dziko lino likwanitse mulingo omwe ogula amaufuna. Mneneri wa bungwe la Forest Gwenembe ati pofika sabata latha dziko lino lalembera makilogramu 223 million a fodya yemwe alimi atenga ziphaso kuti alime mulingo omwe ndi okwera kuyerekeza ndi chaka chatha nthawi yomweyi. Noyo Nkubwi ali ndi nkhani yonse. Pomwe dziko la Malawi limadalira kwambiri fodya ngati mbewu yomwe imabweretsa ndalama zambiri zakunja mdziko muno, mulingo wa fodya mwa dziko lino likulima wakhala ukutsika chaka ndi chaka. Mwachitsanzo nyengo yomwe yangotayi ogula fodya amafuna makilogramu 190 million koma dziko lino langokwanitsa kupeza makilogramu 133 million. Neno wa bungwe la Tobacco Commission ati Francis Gwenembe ati fodya wa dziko lino akadali ndi chikoka kumayiko akunja ndipo apempha alimi kuti alime fodya wambiri. Tikuyenera tiyesetse ngati dziko kulima fodya amene azifikira pa mlingo umene makastoma akunja akufuna. Ndiye tikupempha alimi onse amene akhomera zitupa zawo chaka chino kuti ayesetse alime fodya ndithu okwanira mmene atifotokozerera ngatanena kuti ndilima 10,000 kilograms alimedi fodya ameneyoyo. Bungwe la Tobacco Commission pakali pano likupereka zitupa kwa alimi fodya omwe afuna kulima fodya mnyengo ya chaka cha 2024 kwafika mchaka cha 2025. Pofika sabata latha bungwe ili lati linatapereka zitupa za makilogramu 223 million a fodya mulingo mwakuti ndokwera kuyerekeza ndi makilogramu 178.9 million omwe bungwe ili lidalembera mnyengo ngati omweyi. Bungwe la Tobacco Commission likulakalaka kuti dziko lino lizikolola fodya ochuluka makilogramu 200 million pofika mchaka cha 2028 ngakhale maiko ndi mabungwe pa dziko lapansi akulimbikitsa kampeni yothetsa ulimi wa mbewu ya fodya. Mmalo mwa Zodiac kuno Kasungu ndine Nowo Nkubwi. Mkulu odziwika bwino pa malonda a Thompson Mpinganjira wauza akatswiri ona nkhani zogula zinthu ku kampani ndi nthambi za boma kuti aonetsetse kuti akugwira ntchitoyi kuti malo awo a ntchito komanso dziko lidzipindula. Polankhula usiku wapitawu
kumangochi pa msonkhano waukulu wa bungwe la akatswiriwa Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS ampinga njira ati ngati nkhani zogula katundu zidachitika mwandondomeko mopanda ziphuphu ndi katangale nkotheka kumapulumutsa mpaka na 40% ya ndalama zomwe zimagwiritsidwa ntchito pogula zinthu. Rafael Mlozowa ali ndi nkhani yonse. Akatswiri oposa 500 pa nkhani zogula katundu mabungwe, nthambi za boma ndi makampani pansi pa bungwe lawo Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS asonkhana kumangochi kuchokera lachiwiri usiku mpaka na loweruka likubwerali pa msonkhano waukulu wawo pachaka wa bungweli. Polankhula usiku wathawu potsegulira msonkhano wawo, katswiri pa nkhani ya malonda a Thompson Mpinganjira ari nkhani yogula katundu ndi chinthu chachikulu kwambiri pa bungwe lililonse ngakhale dziko, ndipo akatswiri mu ntchitozi akuyenera kukhala anthu olemekezeka. Koma Mpinganjira ati akatswiriwa kuti zochitika zawo zipindulire dziko kapena kampani zawo akuyenera kuyima pa chilungamo, kupanga zinthu pambalambanda ndi kupewa chinyengo. Zonse zimene tikukambirana zimene timayankhula kava mu speech mu opening speech kandi chani cholinga chake nchonera kuti anthu amene amagula katunduwa akhale anthu opanga zinthu mwachangu kamati machawi kachani kuti katundu uja azimpeza mitengo yabwino, azimbweresa msanga. Fa katundu uja amafunika kuti mwina pali project kuti ite kamumanga chipatala, kamumanga school, kamumanga chani amene angapangisa zinthu kuti zifumire kapena zichedwe ndi anthu a procurement anthu ogula zinthu. President wa bungwe la MIPS Miriam Jere omwe anavomereza kuti pali zina zolakwika zimene akatswiri ena amachita, anati pakali pano zikuchepa kwambiri chifukwa cha malamulo okhwima amene akuchitika, ndipo ena alandira kale zilango. Msonkhano waukulu wa chaka chino kwambiri akuganizira pa nkhani yofuna kupanga zinthu mu ndondomeko yabwino kuti azitha kupindula. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Zipani za ndale zotsutsa DPP, UTM ndi AFOD zapempha bungwe loona zachisankho la MEC kuti liyimitse kugwiritsa ntchito zipangizo zamakono zoyendetsera chisankho zomwe linagula ku kampani ya Smartmatic yomwe zikuti idapereka makina otere ku Venezuela ndi Kenya komwe chisankho chidasokonekera. Polankhula pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe, zipani zapemphanso bungwe la MEC kuti ligwiritse ntchito njira yotumizira zotsatira zachisankho pamanja osati njira yamakono yodzera pa kompyuta. Nkhani yakuti mukumbuka mu 2019 komanso 2020 amalawi aniyaka nakuti ya ife kuti tikhulupirire chisankhochi tikuyenda kuti chikhale cha manyo, meaning kuti anthu tikavota paja tikalowetsa zotsatira zija pa mapepala athu tizinyamula zotsatira zimene zija ndikupita nazo malo ena kuti tikawerengere, tikatero ndio sakhala okayikira. Komano mukamba kumazilowetsa mmachani macables nawo kuti ziziyenda macable, anything can happen. So that's why if we are saying kuti yayi for amalawi kuti akhulupirire kuti palibepo chinyango chimene chitachitike, tibange zakale zomwe zija zimene aliyense anavomereza, aliyense anasangana nazo zoti tikati tikawerenga mapepala paja tingoti onkhetsa basi ndikutani ndikulengeza osati kuyikitsaso mmashini. Amene ndi mawu a Amathanga amene ali mlangizi wa president ku chipani cha DPP, ndipo mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafulira wati bungweli lidzayankhapo pa madandaulowa pa nthawi yoyikika, komabe magulu okhudzidwa asakhale ndi nkhawa chifukwa bungweli ndilodzipereka kuyendetsa ndondomeko zonse za chisankho cha chaka chammawa motsata malamulo. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tenti umanenso posekedwa apa zikatha izi. lino motero aliyense wa iwo afunika kuwathandiza mwakuti business zawo zikule. Mene tukuziwa kuti ma business ang'ono ndi amene so akupanga zofunikira mu dziko muno kudukula chuma cha dziko lino komanso moyo yathu and
ndi bungwe lili fali magulaso kwambiri ndi ma business ang'ono fake tinachimona chanzira kuti National Bank ipange support conference. Mkulu wa Malawi Microfinance Network Duncan Phulusa wati gawo la ulimi limathandiza kwambiri pa chuma cha dziko lino nchifukwa chaka business komanso anthu akumidzi akuyenera kumathandizidwa ndi ngongole mwachitsanzo kuti atukuke. Nkhani ya ulimi imene imathandizira kwambiri kuchitukuko cha dziko ndife a Malawi Microfinance tinazindikira mwina kuti tikagwira ntchito kwambiri ndi alimi ndiye kuti tikuthandizanso chitukuko cha dziko lino. Ndiye timathopereka ngongole zimene nthawi ikamapita alimi aja nawonso amakola kukhala alimi akuluakulu kuthandizira kwambiri kulemba ntchito anthu komanso kuthandiza nkhani zakudya mdziko. Thandizo la 5 million kwachali lithandizira kukonzekera msonkhano wa bungwe la Malawi Microfinance Network omwe uchitike pa 17 mpaka pa 19 mwezi uno. Malingana ndi bungweli, a business zing'ono achuluka kuchokera pa 600,000 chaka chatha kufika pa 1 million chaka chino. Ndine Western Kuta kulilongwe. Akazembe mayiko a bungwe la SADC mdziko muno abwereza kufunsa mayiko aku Ulaya kuti achotse mfundo zosala dziko la Zimbabwe pa ntchito za malonda ndi zina. Mukalata yomwe atulutsa pamwambo okumbukira tsiku lofunsa mayikowa kuti achotse mfundo zikulilongwe, kazembe wa dziko la South Africa Aviete Miyakayaka mzini wati izi zakhudzaso ntchito zachuma za mayiko ena mu Africa. Kazembe wa dziko la Zimbabwe mdziko lino Ananse Saungweme wati mfundozi zalowetsa pansi ntchito zachuma ku Zimbabwe kotero nkoyenera kudzichotsa. Kasimaubi ali nkhani yonse. Tukupasani ripoti imeneyo mu nkhani zathu zotsatira. Tsopano tione nkhani za masewero. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa pagombe Awire ku Milambe wati timu yake yapita ku Egypt ndi khumbo lokapikisana mu chikho cha AFCON. Mpikisanowu uyamba loweruka pa 19 mpaka pa 26 mwezi uno. Polankhula atatulutsa mndandanda wa osewera 13 omwe apite nawo pa ulendowu, Akumilambe ati iwo ndi amene ndithu ali ndi kuthekera kokathandiza timu ya Malawi. Akumilambe kufotokoza. Tamaliza training yathu andi tikunyamuka ulendo opita ku Egypt. Ina training session yabwino chifukwa sinakhale ndi zovuta monga mainjari akuluakulu zonse zayenda bwino. Anyamatawa kusonyeza ndithu kuti ali ndi cholinga ndipo ndili okhutitsidwa ndi ma training sessions amene tapanga ndi imene amapangira. Ndikutenga anyamata 13 amene tikupita nawo ku AFCON ku Egypt. Malingana ndi imene tinapangira last time tikapanga so qualify in 2022 ndikhulupirira kuti ulendo uno timu imeneyi ndikukhutitsidwa nayo kuti ikachita bwino chifukwa choti takonza monse imene mumaoneka ngati ni mofoka komanso ndi ka experience kamene tinapeza last time tikudziwa zimene zimayembekezedwa ku AFCON. Tikupita kumeneko anthu okhwima maganizo mzeru komanso ndi chikonzero chathu chimene takonzeka. Ndipempha mtundu wonse wa Malawi kuti atipempherere atipase support yokwanira kuti ife ndithu tikunyamuka ndi cholinga osati kwangoyenda komano kukapangana mpikisano umenewo kuti zinthu zonse zikayenda bwino. Bungwe la Solom lapereka chilango kwa osewera atatu a MAFCO kuti asasewere nawo masewero asanu ndi imodzi aliyense kamba kuchita nkhanza osewera wa FCB Nyasa Big Bullets wongani lungu. Izi zinachitika pa masewero a mu Super League omwe anachitika pa 6 Oktoba pa bwalo la Kamuzu. Osewerawa ndi Vitumbiko Phiri, Christopher Mikuwa ndi Blessings Chandiyang'ana. Bright Kanyama ali nkhani yonse. Pa 6 Oktoba 2024, osewera atatu a timu ya MAFCO, Vitumbiko Phiri, Blessings Chandiyang'ana ndi otseka pa golo Christopher Mikuwa adaoneka akuchitira nkhanza osewera a timu ya Bullets, ndipo mmodzi mwa iwo ndi wongani lungu yemwe anamponda atavulala pa masewero a mu TNM Super League pa bwalo la Kamuzu. Bungwe la Super League of Malawi lidatsegulira milandu inayi timu ya MAFCO ochitira nkhanza osewera anzawo komanso kubweretsa chisokonezo ku masewero a mpira wa miyendo. Bungweli pano lapereka chigamulo kuti osewera atatuwa asasewere masewero 6 aliyense ndipo awachenjezanso kuti akadzachitanso izi adzalandira chilango chokhwima. Bungweli laperekanso chilango kuti timu ya MAFCO kuti ipereke 1 million kwacha kamba kolephera kuteteza osewera ake kuchita zamtopola komanso kubweretsa chisokonezo ku masewero a mpira.
Poyankhulapo pa zaizi, mkulu woyang'anira timuyi Alavu Momitengo wati chigamulochi ndi chomwe amayembekezera ndipo akuyembekezeka kukhala pansi ndi akuluakulu a timuyi kuti awunikire chitsogolo cha nkhaniyi. Tikhala pansi ndikuona bwinobwino, komabe ndizoti timayembekezera ndithu kuti zoterozo zikhoza kuchitika. So ubwino wake ndoti timakhoza kusaina ma players angapo, so we'll be able to cover gap imene ikhalepoyo ndi ma players ena amene akhalepo. Chifukwa izonso ndizoti timaziyembekezera kuti zikhoza kuchitika ndi mmene zinakhalira zinthu moja. Akasikoyamba kuti osewera a timu ya Mafco alandire chilango chosaseranso masewero mu Super League kamba ka mchitidwe onga otere. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Abanso ndiye pamtsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake.